Genesis 15 ac adnodau 7 hyd at ddiwedd y benod. Ac yn ni'n parhau gyda'r benod bwysig yma. O'n i'n dweud y bore yma, dyma un o'r penodau mwyaf pwysig, nid yn unig yn hanes Abram, ond yn y Beibl. Ac yn ni'n dod nawr y prynhawn yma at y digwyddiad ryfedd yma yn hanes Abram. Digwyddiad sydd yn bell iawn o'n profiad ni. Mae gyda ni anifeiliaid yn cael ei lladd a'i hollti'n ddwy, yn cael ei rhoi mewn rhes, un hanner yr ochr yma. Mae gyda ni adar ysglyfaethus yn dod mwyn bwyta'r cyrff a'r cnawd yma, ac Abram yn trio'i hala nhw ymaith. Mae gyda ni'r ffwrn yn mygu yma, yn ymddangos, a'r ffagl yn llosgi yng nghanol y cyrff, a burning torch, ac i ni meddwl, beth yn y byd sydd yn mynd ymlaen fan hyn? A beth yn y byd yma hwn i wneud â ni? Dyna'r cwestiwn pwysig i ni bob tro yn dyfe, wrth i ni ddarllen y Beibl. Beth mae Duw yn dweud wrtha i fan hyn? Wel, gobeithio y gwelwn ni gyda'n gilydd fod gan y darn yma rhywbeth pwysig iawn i ni. Nawr, tri pheth fi moyn wneud yn syml iawn prynhawn yma. Yn gyntaf, wi moyn mynd trwy'r darn. Fel bod ni gyd yn deall y manylion, deall yr hanes yn dda. Na'r peth cyntaf. Yn ail, edrychwn ni wedyn ar beth yn y byd oedd y neges i Abram. Achos dyna beth sy'n mynd, dyfe mae Duw yn trio cyfleu neges i Abram. Ond yn drydydd wedyn ni, newn ni ceisio cymhwyso hwnna i ni. Beth yw'r gwersi i ni o'r hanes yma sy'n mor ddiarth i ni? A fi'n gobeithio, allwn ni wneud hynny heb fod yn drwm. Gobeithio bydd ddim yn anodd i ni i ddeall. Ond fi yn gofyn i chi, i gyd, am eich amynedd wrth i ni fynd trwy'r adnodau hyn. Peth cyntaf de, gadewch chi jyst mynd trwy'r hanes, trwy'r adnodau, fel bod ni'n cael picture yn ein pen o beth sydd yn digwydd yma. Mae Duw yn dod ac yn datguddio ei hun wrth Abram unwaith eto. Fe welson ni bore yma, dechrau'r benod, fod Duw eisoes wedi datguddio ei hun i Abram gyda neges y
fod Abraham wedi credu y neges yna. Mae'n dod eto. Siwt mae'n dod? Dwi ddim yn siŵr. Mae'n awgrymu fod e'n dod mewn dull dyn, fel corff. Ond dwi ddim yn siŵr am hynny. Adnod 7. Yna dywedodd wrtho, mae fi yw'r arglwydd, a ddaeth â thi o tir y Caldeaid, i rhoi'r wlad hon i ti yw hetifeddi. Mae Abraham yna yn gofyn cwestiwn wrth yr arglwydd. A mae'n swno fel petai Abraham yn cwyno. Mae'n swno fel bod yn achwyn rhywfaint, grandewch. Ond dywedodd ef, Abraham, o arglwydd yw, sut y caf wybod yr etifeddaf hi. Mae Duw yn dweud, fi'n mynd i roi'r wlad i ti. Mae wedi dweud hynny o'r blaen. Mae'n dweud eto. A mae Abraham nawr yn dweud wrtho fe, sut allai wybod? Nawr, mae hwnna'n bwysig. Mae'n bwysig bod chi'n cofio hynny. Mae popeth sydd yn dilyn a mynd i fynd nôl at hynny. Cwestiwn gwreiddiol Abraham. Sut caf wybod yr etifeddaf y tir? Mae'n allweddol nawr i ddeall hynny. Popeth sydd yn dilyn. Mae Duw wedi addo gwlad tir i Abraham. A mae Abraham yn dweud wrth Dduw, sut allai wybod? Hyd yma, chi'n gweld, dy ddim wedi gadael. Mae Duw wedi addo iddo fe, wedi addo etifedd. Wel, buon ni'n edrych ar hwnna bore yma. Mae Duw yn addo eto. Ti'n mynd i gael etifedd. A mae Duw wedi addo gwlad iddo fe. Ond hyd yma, dim byd. Mae Abraham typa bach yn betrysgar. Mae eisiau sicrwydd arno fe. Allet ti gadarnhau i fi? Allet ti roi rhyw fath o garanti i fi? Ac yn i gyd yn gallu deall hyn, ydyn ni? Yn i gyd yn deall hyn, dim ots am yr ysbrydol am funud, yn i gyd yn deall hyn o ddydd i ddydd. Yn dydyn ni, mae sefyllfaoedd yn codi i ni gyd lle mae angen sicrwydd arno ni. Mae angen rhyw gadarnhad arno ni. Pethau difrifol yn ein bywyd. Rhyw gytundeb. Chi moyn cadarnhad, chi moyn sicrwydd. Felly, i chi'n dweud wrth rhywun, mae rhywun yn addo wneud rhywbeth i chi. Nid i addo i fi. Na fe, chi'n gweld, ni moyn sicrwydd. Nid i addo. Chyfo plant bach yn dweud, cross my heart. Dyna fe, ynddo fe. Cross my heart, weithio i wneud yn yr ysgol. Pan mae'r plant, a maen nhw wedi addo dŵr y gwaith mewn i fi. Rhaid, a fi tyben bach, tynnu'n cheek, ond fi'n dweud wrth y plant, dweud cross my heart. A maen nhw'n edrych â'n neud ymach yn sili. Come on, dweud cross my heart. Cross my heart. And hope to die. Chybod, a maen nhw, come on, dweud hope to die. Hope to die. Na fe, chi'n gweld? Mae'n sicrwydd. Cross my heart, hope to die. Mae hwnna'n ysgafn, ond chi'n deall y pwynt, ynddo fe, cytundeb, sut i ni blynyddoedd yn ôl, oedd yn ddigon da i ddweud, chi'n gwybod, dyn busnes, byddai na. A gentleman's word is his bond. Mae hwnna wedi mynd. Siglo llaw, chi'n gweld, siglo llaw, let's shake on it. Na fe, sicrwydd, chi ddim wedi torri yna, poeri yna fe falle, siglo llaw, chi'n gwybod. Wrth gwrs, y dyddiau yma,
A dyddiau yma, ysgrifennu. Dyna fe. Os chi wedi ysgrifennu rhywbeth, seinio rhywbeth, dyna fe, sicrwydd. Ei, ti wedi seinio fe, contract. Mae'n sein fan hyn, black and white. Guarantee, ti'n gorfod wneud e. Hwna. Iawn? I ni'n deall hyn. Torri enw, fel bod rhyw fesur o ddiogelwch, guarantee, sicrwydd o rhywbeth. Nawr, yn yr amser hyn, yn amser Abram, yr Hen Testament, os oeddech chi'n mynd i gytundeb gyda rhywun, doi berson, dych chi ddim yn siglo llaw, dych chi ddim yn torri enw ar contract, dych chi ddim yn dweud cross my heart and hope today. Beth o'ch chi'n neud oedd hyn. Byddech chi'n cymryd anifeiliaid, a byddech chi'n lladd nhw. So, mwyn i ni dod i on mewn i ryw fath o gyd-destun, dychmygwch doi berson, a mae un person wedi cael benthyg oddi wrth y llall. So mae rhywun wedi benthyg tractor, dim tractors, buwch. Mae rhywun wedi benthyg buwch oddi wrth ei. Byddwch chi'n benthyg buwch oedd ein gwybod. Ond chi'n benthyg rhywbeth, off rhywun, a chi moyn sicrwydd ti'n mynd i roi yn ôl i fi mewn rhai misoedd. OK, gan i mynd i gytundeb, can i gael contract. So dyma beth o'ch chi'n neud, o'ch chi'n cael anifeiliaid, buwch, gafr beth bynnag. Chi'n lladd yr anifail. A wedyn ni, o'ch chi'n hollti nhw. Ac o'ch chi'n rhoi hanner yr anifail ochr hyn, a roeddech chi'n rhoi hanner yr anifail ochr hyn. A wedyn beth oedd yn digwydd, oedd y ddoi berson oedd yn mynd i gytundeb contract gyda'i gilydd yn cerdded trwy'r rwng yr anifeiliaid yma. Wel, a chi'n gallu gweld pam, oedd yna rhywbeth eitha graffigol am y peth, rhywbeth eitha dramatic yn doedd e. Ond y syniad oedd hyn, oedd chi'n dangos i'ch gilydd ac i bawb arall bod chi'n mynd i gytundeb ac o'ch chi fel petai yn dweud, wel, os ni'n torri'r cytundeb yma, mae fel petai ni'n mynd i rwygo ein hilydd. Mae hawl gyda'r llall i ladd fi. Fel mae'r anifeiliaid yma wedi cael ei rwygo, fe fydden ni'n cael ein rwygo. Falle byddai'n well dyddiau yma, ynddo fe? Petai ni'n dod â hyn yn ôl. Fe ddim yn gwybod. Ond dyna'r syniad tu ôl iddo fe. I chi fel petai yn dweud, bydded i fi gael fy lladd a fy rwygo'n ddau os rydw i'n torri y cytundeb yma. Wy'n mynd i roi'r fuwch yn ôl i ti mewn 3 mis ac i chi'n cerdded rhwng yr anifeiliaid sydd wedi hollti. Trowch gyda fi Jeremiah 34. Jeremiah 34, jyst i fi ddarllen enghraifft o hyn, fel bod chi ddim meddwl bod fi'n neud e lan. Nawr te, Jeremiah 34, a ni cael enghraifft o hyn. Fel mae'n digwydd, Duw sydd yn siarad fan hyn trwy'r proffwyd. Jeremiah 34 and verses 19 and 20. Am dywysogion Juda a dywysogion Jerusalem, y gweinyddwyr ar y ffeiriaid a holl bobl y wlad, a gerddodd rhwng 2 ran y llo a holltwyd. Dyna fe, oedd yr offeiriaid wedi cerdded rhwng 2 lo a holltwyd yn yr achos yma. Fe'i rof yn llaw ei gelynion ac yn llaw yr rhai sy'n ceisio eu heinios. Bydd ei celanedd yn fwyd i'r adar yn efoedd, mae hwnna'n mynd i ddod mewn munud, ac i anifeiliaid gwyllt. Oedd yna bobl fyna yn amser Jeremiah, ac roedden nhw wedi wneud hyn, a nhw wedi torri'r contract. Dyna beth oedd cwyn Duw fyna. Nawr, i ddod nôl at Abram. Byddai Abram yn deall hyn. Mae'n ddiaeth yr un ni, right? Res o anifeiliaid, hanner, o'n y 6 ohonyn nhw. Wel, oedd yna 3 anifail, a wedyn un aderyn a un aderyn.
So mae Abraham yn cael ei ofyn i osod hyn lan. So roedd e'n deall mae contract ar y ffordd. So nôl at yr hanes, mae Abraham yn gofyn i Dduw, sut ydw i'n gwybod arglwydd? Sut ydw i'n gwybod bod ti'n mynd i gadw dy air di ynglyn â'r tir? So mae Duw yn dweud wrtho fe baratoi'r anifeiliaid. Mae'n neud, mae'n gosod i fyny. Ond wedyn mae yna oedi. Dim byd yn digwydd. A mae'r adar ysgolfeithus yma, falle fwlturiaid, yn dod. Wel, wrth gwrs, maen nhw'n cael ei denu gan y cyrff y carcasses hyn. So mae'r fwlturiaid yn dod, a mae Abraham nôl ymlaen yn trio cael gwared ar yr anifeiliaid, yr adar gwyllt yma. Ond gyda'r hwyr, dim yn hwyr, dim byd wedi digwydd trwy'r dydd, ond gyda'r hwyr wedyn, mae'r gair yn dweud fod yna trwmgwsg wedi dod dros Abraham. So mae'n mynd i gysgu. A fwy na hynny, mae rhywbeth eitha dychryn llyd yn digwydd. Mae Abraham yn teimlo dychryn. A fel petai, yw twllwch yn dod drosto fe. Ni gyd yn gwybod am hynny, ni adegau lle, mae fel petai rhyw dywyllwch yn dod drosto chi. A nawr mae'n clywed Duw yn dweud rhywbeth wrtho fe. A mae'n clywed Duw yn proffwydo'r dyfodol. Mae Duw yn dweud wrth Abraham bod ei ddisgynyddion yn mynd i fynd i wlad dieithr. A maen nhw'n mynd i fod yn gaethweision yno. A maen nhw'n mynd i fod o dan orthrwm. A maen nhw'n mynd i fod yna am 400 mlynedd. Ond maen nhw'n mynd i ddod mas. Ac maen nhw'n mynd i ddod mas gyda meddiannau lawer. Ond mae hyn i gyd yn mynd i ddigwydd ar ôl i Abraham. Dyw ddim yn mynd i ddigwydd yn amser Abraham. Mae Abraham yn mynd i farw. Mewn tangnefedd, medde Duw. Ond mae ddisgynyddion ar ôl y 400 mlynedd yn mynd i ddychwelyd i Ganan. Y tir mae Duw wedi addo iddyn nhw. Ac yna, ar ôl clywed hyn, mae Abraham yn gweld rhywbeth. Rhyw weledigaeth. Mae'n gweld yr anifeiliaid, nawr gwrandewch ar hyn, cadwch gyda fi, pawb i cadw dy fi. Mae'n gweld rhwng yr anifeiliaid yma wedi holli ffwrn yn mygu. A ffagl, torch, fel gyda fflam, ffagl yn llosgi, yn mynd rhwng yr anifeiliaid. Ac mae'n clywed Duw eto yn dweud wrtho fe i ddisgynyddion di y roddaf y wlad hon o afon yr Aifft hyd yr afon fawr, afon Eufrates. Nawr, dyna'r adnodau, dyna'r hanes, yr ail ben. Beth yw ystyr hyn i gyd? Beth oedd ystyr i Abraham i ddechrau? Cofiwch y cwestiwn allweddol. Y cwestiwn allweddol oedd sut e cael wybod ar etifeddaf y tir. Dau beth.
mae Duw yn cyfleu wrth Abram fan hyn. Un, wedi cyfeirio ato fe'n barod. Mae yna broffwydoliaeth i Abram fan hyn. Mae Duw yn datguddio rhywbeth wrth Abram. Yn y bore, mae Duw yn datguddio rhywbeth wrth Abram. Fan hyn eto, mae Duw yn datguddio. Mae moyn dangos rhywbeth o'r dyfodol i Abram. Mae moyn dangos rhywbeth i Abram nad ydy Abram yn gwybod ar hyn o bryd. Mae Abram moyn gwybod am y tir. Mae moyn gwybod am y wlad. Mae'n dechrau colli amynedd. Ond mae Duw yn dweud wrtho fe bod ei ddisgynyddion yn mynd i gael y tir. Ond mae ddisgynyddion mynd i fynd lawr i dir dieithr a maen nhw'n mynd i ddioddef. A maen nhw'n mynd i ddioddef yna am 400 mlynedd. Ydych am hynny. Ydych am rhywun yn dweud wrthych chi, ti'n mynd i gael plant, a wedyn disgynyddion, a maen nhw'n mynd i ddioddef am 400 mlynedd. Chi'n neges i glywed, yn dyfu. Ond wedyn ni, maen nhw'n mynd i ddod allan, a maen nhw'n mynd i etifeddu y tir. A falle yn y seremoni yma o'r anifeiliaid, mae'r anifeiliaid yn arwyddo hyn, y dioddef yma, y cyrff yma yn cael ei rwygo. A mae'r ffwrn a'r ffagl yn sicr yn atgoffa ni'n dydy o Dduw. Duw yw'r ffwrn a Duw yw'r ffagl. A mae'n atgoffa ni'n dydy o nes ymlaen, mae Duw yn mynd i ddatguddio ei hun fel colof niwl, dyna'r mwg, a cholof nhw dan. A mae'n mynd i fod gyda'r bobl yma yn ei adfyd wrth i nhw ddod allan o'r aifft. Mae Abram yn cael gweld hyn. Mae Duw yn raslon yn dangos y dyfodol i Abram fan hyn. A dydy ddim yn newyddion da iawn i Abram, dydy ddim yn newyddion hapus iawn, ac yn sicr, dydy ddim yn meddwl bod Abram yn disgwyl hynny. Ond dyna'r peth cyntaf, mae Duw yn proffwydo, dangos y dyfodol i Abram. Yn ail, dydyn unig mae Duw yn datguddio, ond mae Duw yn mynd i gyfamod gydag Abram fan hyn. A dyma'r gair pwysig yn yr adran yma. Cyfamod. Mae Abram am gadarnhad, mae am sicrwydd am y wlad. Ac yr oedi, mae Duw yn dod. Mae Duw yn dod i arwyddo y contract. Mae Duw yn dod i siglo llaw. Mae Duw yn dod i wneud cyfamod ag Abram. Mae e'n cerdded rhwng haneri'r anifeiliaid a holltwyd. Ond dalwch hwn, ffrindiau, cyn dod, mae e'n rhoi Abram yn y trwm gwsg. Mae hwn yn allweddol. Pam? Oherwydd pwy sydd mynd rhwng yr anifeiliaid? Duw. Dim ond Duw. Dydy Abram ddim yn cerdded. Mae Abram jyst yn gweld.
Yn deall, y ffordd na'r ffagl yw Duw. A mae Abraham yn gweld mae Duw yn dod, ond mae'n cerdded ei hun. Yna'n bwysig. Mae'n cerdded ei hun. Mae Duw yn ysgwyddo'r holl gyfrifoldeb. Dyw Abraham ddim yn gwneud dim. Duw sydd yn gwneud y cyfan. Duw sydd yn ysgwyddo cyfrifoldeb. Abraham, rydw i'n mynd i fynd i gyfamod a thi. Rwy'n mynd i fynd i gytundeb, rwy'n mynd ar fy llw gyda ti. Ac felly ti ddibynnu'n llwyr arna i. Mae'n dibynnu'n llwyr arna i. Mae Duw fel petai yn dweud wrth Abraham, bydded i fi farw, Abraham. Bydded i fi cael fy rwygo yn hanner fel yr anifeiliaid hyn cyn i fi dorri'r addewid yma gyda ti. Nawr, mae yna dod yn ni at y trydydd a'r pwynt olaf, y pwynt mwyaf pwysig i ni, sef y cymhwysiad. Chi wedi bod yn am yn eddgar iawn heno, yn mynd trwy'r adnodau rhyfedd yma. Be mae'n neud â ni? Beth ni'n gallu dysgu o hyn? Wel, gai jyst yn frysiog, cyn bod ni'n cwpla nod i 4 cymhwysiad i ni. Peth cyntaf yw hyn. I ni, yn aml moyn sicrwydd, yn dydyn ni. Ydyn ni moyn rhyw gadarnhad gan Dduw am bethau ysbrydol. I ni cael amheuon, i ni cael cwestiynau, i ni'n gofyn sut allai wybod? Sut allai wybod bod y pethau hyn yn iawn? Fe all amheuon fod yn ddrwg. Fe all cwestiynau fel yna fod yn ddrwg. Mae pobl yn gallu fod yn rhy barod i ddefnyddio hynny fel esgus. Ni moyn arwydd, dwi ddim yn mynd i ddod yn Gristion, fi ddim yn mynd i gredu, fi ddim yn mynd i wneud dim, nes bod fi'n cael tystiolaeth, fel maen nhw'n dweud, tystiolaeth. Fi eisiau arwydd. Oedd yna bobl fel yn amser Iesu Grist, chi'n cofio? Oedd nhw'n dweud wrth Iesu Grist, ro arwydd i ni, ro arwydd i ni. Mae Iesu Grist oedd yn mynd i roi arwydd i chi. Dim un arwydd. Dwi ddim mynd i. Chi'n cofio ddameg lle mae'n dweud y stori yna, mae dyn yn marw a mae'n uffern. Mae'n danfon rhywun ôl i rybyddio fy nhylwydd i. A mae Iesu Grist yn dweud trwy eiriau Abraham yn y ddameg yna. Mae ganddynt Moses a'r proffwydi. Dyw pobl ddim yn mynd i gael arwydd. Os mae pobl yn moyn arwydd, maen nhw'n mynd i aros am byth. Mae'r Beibl yn ddigon. Dyna beth mae Iesu Grist yn dweud. Ond, wedi dweud hynny, os oes yna fel amheuon sydd yn ddrwg, mae'n amheuon sydd yn dda, neu ddim da, iach. Mae Abraham fan hyn yn stryglo. Sut allai gwybod arglwydd? A Duw ddim yn cyrraeddu e. A does dim awgrym bod e'n ddrwg yn beth mae Abraham yn neud. A mae Duw yn helpu e. Os oes amheuon gyda chi, wel ceisiwch, fel nath Abraham. Ewch yfad Dduw. Ceisio mwy gan Dduw, fydd Duw yn rhoi. Fydd Duw yn datgyddio fel nath ei Abraham. Mae'n helpu Abraham fan hyn. Mae eisiau helpu e, ac mae yn. Felly os oes amheuon, cirwch at cwyn at Dduw. Ond os yw'ch amheuon yn dweud dim mon esgus, does dim byd mwy yn mynd i cael ei roi i chi. Yn ail wedyn,
byddwn ni am gymhwyso fel hyn. Amseru Duw. A ni gweld hynny fan hyn yn dyn ni. I ni gyd yn gwybod am hyn. Ni gyd yn gwybod am hyn. Amseru Duw. I ni moyn pethau nawr. Oedd Abraham eisiau rhyw sicrwydd nawr. Oedd eisiau gweld y tir yma nawr. Ni'n gallu deall. I ni moyn pethau nawr. A weithiau mae Duw yn dweud, mae rhaid ti aros. Oedd Abraham eisiau gwybod, a mae Duw yn dweud fe, 400 mlynedd, Abraham. 400 mlynedd? 400 mlynedd? Falle i chi'n ceisio rhywbeth, a mae'n dda. Mae'n dda, ond mae Duw yn oedi, a mae'n dweud, wel, mae yna 400 dydd eto, neu 400 awr, neu beth bynnag yw e. Gawn ni fwy o hyn wythnos nesaf, gobeithio. Ond mae'n fater mawr yn amseru Duw. A ni moyn diwygiad. Ni moyn gweld Duw yn gweithio yma. Ni moyn gweld pobl yn dod mewn. A ni moyn yn awr. Falle bod Duw yn dweud, wel, 400 dydd. Neu beth bynnag. Mae eisiau aros. Wedyn ni yn drydydd o ran y cymwysiadau. Dyma'r un mwyaf pwysig. Dyma'r prif peth sydd i ni o'r darn yma. I ni'n gweld yma Duw yn mynd i gyfamod ag Abraham. Dyna yw'r mater. Duw yn mynd i'r cytundeb. Duw yn mynd ar ei lw. Duw yn addo yn ddifrifol iawn. Cyfamod yma ag Abraham. A mae'n gyfamod gras yn dydy. Mwna meddwl, mae'n hael iawn i Abraham. Dydy ddim disgwyl i Abraham wneud yn byd. Mae'n mynd ar ben ei hun. Nawr, os ydyn ni'n Gristnogion y prynhawn yma, mae Duw wedi mynd i gyfamod a ni ddim yn meddwl am hyn ddigon. A oedd yn tad ni'n gwybod mwy am hyn. Mae'r holl emynau wedi rhoi mas heno gyda'r gair ynddo fe, cyfamod. Chi'n gweld, wedi eto, os ydyn ni'n Gristnogion, mae Duw wedi gwneud cyfamod a chi. I chi'n rhan o'r gyfamod yma. Os ydych chi ddim yn Gristion, ydych chi ddim yn y cyfamod. Dim eto. Ond os ydych chi'n Gristion, ydych chi yn y cyfamod yma gyda Duw. A fe fyddwn ni'n dod nôl at hyn, gobeithio, eto wythnos nesaf. Ond mae yma i ni i ddechrau heno. A chi'n gweld, beth ni wedi dysgu yma, doedd e ddim yn dibynnu ar Abraham, o gwbl. Doedd Duw ddim wedi, fel oedd Abraham yn disgwyl, gwahodd Abraham mewn i'r anifeiliaid ac yn dweud, reit Abraham, cerdda gyda fi. Reit Abraham, dwed cross my heart, neu does dim cytundeb rhyngddo ni. Na, i ni wedi gweld fod Duw wedi mynd ar ben ei hun. Fod Duw yn dweud, wy'n mynd i wneud hyn i gyd i ti Abraham, a fi'n ysgwyddo fe gyd fy hun. Mae'r cyfrifoldeb i gyd arna i, a bydde di fi Duw cael fy rwygo'n ddwy. Os dorau'r cyfamod yma gyda ti, Abraham. Chi'n gweld, mae beth mae Duw yn addo i ni mor ddiogel a Duw i hun. Mae'r cyfamod mor ddiogel a Duw i hun. Mae hwnna'n rhyfeddol. Dylech chi feddwl am hynny. Dyw ddim yn dibynnu arna chi. Dyw iachawdwriaeth ddim yn dibynnu arna chi. Dyw ddim yn dibynnu arna i. Mae'n dibynnu ar Duw. Mae Duw wedi addo. Ac mae wedi addo i ysgwyddo fe i gyd. Cyfamod rad o drefniad 1 yn 3
Hen air y llw a droes yn elw I ni. Mae'n ddigon cry i'n codi fyny'n fyw, a'i rym o hyd yw holl gadernid Duw. Dyna beth ni'n gweld fan hyn. Dyw ddim yn gofyn un o'n ni I gerdded gydag rhwng yr anifeiliaid. Dyw ddim yn dweud, all right, 50-50. Ti cadw'r bargen 50%, na I gadw'r bargen 50%. Dyw ddim yn dweud, na fi 90%. Cadw ti 10%. Dyw ddim yn dweud, na di 99%. Neu 1%. A na fi 99%. Mae Dyw yn dweud, na fi 100%. Na I Gymru I gyd. A na I fy hun. Chi'n gwybod, mae Dyw yn gwybod. Oes dim pwynt iddo fe gofyn I ni. Achos mae'n gwybod byddai'n torri. Byddai'n torri o fewn dwernod. A byddwch chi'n torri. Os yw iachawdwriaeth, os yw bod yn Gristion, os yw bod yn gadwedig, os yw mynd i'r nefoedd dibynnu arna chi, ac arna I, mae ar ben. Dyw yn gwybod hynny. Ac felly fe aeth ei hun. Fwy specific. Fe aeth Iesu Grist I hun. Ynddo fe. Fe aeth ei hun. Fe aeth I ber ei hun i'r groes. Mae ddim yn gofyn I ni. Fe aeth ei hun. Dyna pam ni'n ddiogel. Dyna sut ni'n gwybod. Sut ni'n gwybod I ni'n mynd I fod yn gadwedig yn y diwedd. Mae gen I ffydd. Ni'n gweddio. Rwy'n dda. Sut ni'n gwybod? Fe aeth ei hun. Mae'n ddigon cryf. Yn cadw ni. A wedyn yn bedwerydd ac yn olaf, mae'n arwain mewn I hynny. Yn y ddefod yma, mae'n atgoffa ni yn dydi fod na wad. Oedd rhaid I rywun farw, oedd rhaid i'r anifeiliaid yma, oedd aberth yn doedd e. A meddai Iesu Grist cyn iddo fynd i'r groes, wrth gael y swper gyda'i ddisgyblion. A dydyn ni ddim yn cael y swper digon aml, rwy'n gwybod. Mi eisiau ni wneud rhywbeth am hynny. Ond wrth I ni gael y swper, ni'n clywed y geiriau hyn yn dydyn ni. Yr un modd efe ag ymerodd y cwpan wedi swperi gan ddywedyd y cwpan hwn yw y testament newydd. Yn gair arall am testament cyfamod. Mae'n rhoi'r cwpan a mae'n dweud hwn yw y cyfamod newydd, yr un cyfamod. Mae yn newydd, ond yr un cyfamod yn y bôn. Hwn yw y cyfamod newydd. Beth mae'n dweud? Yn fy ngwaed. Yn fy ngwaed. Chi'n gweld, dyna pam mae hyn yn bosib. Fe wedys I, mae Dyw fel petai'n dweud bod rhaid I fi rwygo'n hanner o storau hyn. Ond y gwir amdani yw fod Dyw wedi. Fod Iesu hun wedi cael ei rwygo. Ar y groes. Fod Iesu wedi tywallt I wad. Ar y groes. Fod e wedi hollti fel petai ei hun a rwygo ei hun. Y testament newydd yn fy ngwaed. Wel, dyna ni, ffrindiau, am y cyfamod yma. Y cwestiwn yw hyn. Ydyn ni yn y cyfamod? Ydyn ni am fod yn y cyfamod yma? Ydyn ni am fod mewn cyfamod gyda Dyw fel yma? Ydyn ni? Beth sy'n rhaid I ni wneud? Nid I farhau a chredu. Amen. Pedwar.